Республикӑра мухтавлӑ ентеш, Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 94 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Чӑваш ятне тӗнче уҫлӑхӗ таран ҫӗклеме пултарнӑ паттӑра сума суса тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртрӗ. Чи пӗлтерӗшлисем ҫинчен Оксана Верликова сюжетӗнче. Тӗнчипе палӑрнӑ космонавта халалласа сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем химиксен хулине пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкартан Андриян Николаевӑн тӑван тӑрӑхне Шуршӑла велосипедсемпе ҫитрӗҫ. Хӗвеллӗ кустӑрмасем пӗрлешӳри хастарсем кашни ҫулах ҫакӑн пек чупу йӗркелесе мухтавлӑ ентешӗн ҫуралнӑ кунне палӑртаҫҫӗ. Ку йӑлана вӗсем 19 ҫул каялла пуҫарса янӑ. Хальхинче чупӑва 25 спортсмен хутшӑнчӗ. Кунта ҫамрӑксем те, аслӑ ӳсӗмри ҫынсем те, ача садне ҫӳрекен те пулчӗ. Ҫулла велосипедпа ярма юрататӑп ӗнтӗ, хӗлле йӗлтӗрпеле, вӗҫӗм пек. И ҫамрӑкрах чухне Руҫҫана кайнӑ, чупкаланӑ. Ҫынсемпе тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр. Вот и Вячеслав Платонов яланах чӗнет вӑл. Еп кунта уже вон ҫул. Ну, пропуски тоже пулса кашни кунах мар, кашни ҫулах мар. Пӗрлӗх, единство. Ҫамрӑклӑх, паттӑр ҫынсем кунта килеҫҫӗ. Шуршӑлта ҫак кун сумлӑ хӑна чылай пулчӗ. Вӗсем пурте Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑлне сума суса пуҫтарӑннӑ. Вӗсен йышӗнче Андриян Григорьевичӑн хӗрӗ Елена Терешкова та пулчӗ. Вӑл ҫамрӑксене хӑйсен умне лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама ӑнтӑлмаллине, Андриян Николаевран тӗслӗх илмеллине, ун пекех тӑван тӑрӑха юратмаллине каларӗ. Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай чӑваш кӑйкӑрне халалласа ҫырнӑ сӑввине шӑрантарчӗ. Пуҫлар-ха, тӑванӑм, вӗҫ-вӗҫ куккука. Юрлар-ха, тӑванӑм, мӑнаҫлӑн та сумлӑн. Юрлатчӗ чунтан ку юрра Андриян, тӑван халӑхне пуҫтарса саламланӑн. Ҫитес ҫул Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ пулӑма халалласа республикӑра ҫеҫ мар, унӑн тулашӗнче те тӗрлӗ ӗҫ ирттерме палӑртнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтрах республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев хушӑпе пирӗн хатӗрлетпӗр ҫӗнӗ указ. Вӑл указпа эпир 2024 ҫулта Андриян Николаев 95 ҫул тултарнине ирттеретпӗр. Вӑл мероприятисем пӗрлештермелле республикӑри орган исполнительнӑй властисене, муниципалитетсене. Унсӑр пуҫне паян калаҫса татӑлнӑ пирки Ярославский облаҫпе эпир пӗрле ӗҫлесе Андриян Николаева халалланӑ мероприятисене пӗрле ирттерме палӑртатпӑр. Андриян Григорьевича пӗлнӗ, унпа калаҫнӑ ҫынсем вӑл ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ ҫын пулнине, тӑван ялне килсе ҫӳреме, ҫынсемпе курнӑҫма вӑхӑт тупма тӑрӑшнине аса илчӗҫ. Ял халӑхӗ яланах ӑна питӗ хаваслӑ кӗтсе илнӗ. Хӑй те ман, ман часрах юлташсемпе тӗл пулас килет. Хамӑр юнашар соседкӑсене чӗнер, пурне те курас килет, кашнинпе калаҫас килет. Чӑвашла яланах лайӑх калаҫнӑ. Вӑл Мускавран тухатченех сирӗн е пынӑ ҫӗре улма пӗҫерсе хумалла, хӑяр сӗтел ҫинче пулмалла. Мӗн кукӑль пӗҫереттӗн те кукӑльпе кӗтсе илеттӗр. Андрияна халь те эпир питӗ юрататпӑр, нихҫан та манмастпӑр. Паянхи мероприяти вӑл пирӗншӗн чӑнах та питӗ паха. Андриян Григорьевич хӑйӗн ҫуралса ӳссе космоса вӗҫсе кайни кайса килнӗшӗн пирӗн Шуршӑл, пирӗн чӑваш нацине вӑл чӑнах та хӑпартрӗ тӗнче ҫӳллӗшнех темелле. Ҫавӑнпа та эпир Андриян Григорьевичпа мухтанатпӑр, ӑна эпир чыслатпӑр. Пухӑннисем космонавтӑн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ, ҫурта ҫутрӗҫ. Чӑваш кӑйкӑрӗн чунӗ канлӗхре пултӑр тесе кӗл турӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Вадим Владимиров.